Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mkhristu weniweni, Mkhristu wokonda Mulungu, tsiku lisamathe asanapangitse ena kunena amene amati 4 magic words. Please, I'm sorry, thank you, I love you. Chonde, ndikupepesa, ndikuthokoza, ndikukondani. Lero tikuona la Mulungu la 28 pachaka pa 9 Oktoba. Ambuyensu afuna aone mitima yathu kuti ndife anthu othokoza bwanji. N'chifukwa chake mawu athu onse a tsiku la lero la Mulungu la lero afuna atithandize kukhala anthu othokoza pa zazikulu zimene Mulungu amatichitira mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, abale ndi alongo, pamene ndi la Mulungu la 28 ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu wa 5 ndi 14 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apostolant Enifa Nkhoka, a Our Lady of Amasfo, Stella Maris Chimwemwe Formation House, Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo 98, ikuti chauta amaonetsa chikondi chake kwa anthu onse. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Timoteyo yachiwiri, mutu wa 2 ndi 8 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Novice Regina Tadeo, a Our Lady of Amasfo, Stella Maris Chimwemwe Formation House, Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka, mutu wa 17 ndi 11 kulekeza 19. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. 2 Mafumu mutu 5 ndime ya 14 kulekeza 17. Namani adapita ku Yorodani nakakuvula mazimo kasanu nkawiri, malinga ndi mmene adamuwuzira munthu wa Mulungu uja. Pompo adachira, ndipo thupi lake lidangoti see ngati la mwana. Choncho adakhala oyeresedwa. Pambuyo pake Namani pamodzi ndi onse omperekeza adabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja. Adazayima pamaso pa Elisa namuwuza kuti, ndithu ine ndadziwa tsopano kuti pa dziko lonse lapansi kulibe Mulungu wina koma wa ku Israeli yekha. Tsono landirani mphatsoyi kwa ine mtumiki wanu. Koma Elisa adati, pali chauta Mulungu wamoyo, amene ndimamtumikira. Ine sindilandira zimenezi. Namani adankakamiza kuti atenge, koma iye adakana ndithu. Tsono Namani adati, ngati mukukana, ine ndikukupemphani kuti mundilole ine mtumiki wanu nditengeko doti lokwanira kunyamula abulu awiri. Pakuti kuyambira tsopano ine sindidzaperekanso nsembe zopserezera kapena nsembe ina iliyonse kwa mulungu wina aliyense, koma kwa
chifukwa chauta basi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a m'buku loyera. Mawu achiwiri. Mawu ankati achiwiri ya Paulo loyera kwa Timoteyo. 2 Timoteyo mutu 2 ndime 8 kulekeza 13. Ngati tilimba tidzakhala mafumu pamodzi naye. Kumbukira Yesu Khristu amene adauka kwa akufa, ndiponso anali mmodzi mwa zidzukulu za Davide, monga umaphunzitsira uthenga wabwino umene ine ndimalalika. Chifukwa cha uthenga wabwinowu ndimamva zowawa, mpakanso kumangidwa ndende ngati chigawenga. Koma mawu a Mulungu sangathe kumangidwa. Motero sono ndimapirira zonsezi chifukwa cha anthu amene Mulungu adawasankha, kuti iwonso apulumutsidwe ndi Khristu Yesu, ndikulandira ulemerero wamuyaya. Awa ndi mawu otsimikiza ndithu. Ngati tidafa pamodzi naye, tidzakhala moyonso pamodzi naye. Ngati tilimba, tidzakhala mafumu pamodzi naye. Ngati ife tinkana, iyenso adzatikana. Ngati ndife osakhulupirira, iye amakhalabe okhulupirika, pakuti sangathe kuzisusa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime 11 kulekeza 19. Pa ulendo wake opita ku Yerusalemu, Yesu adapaza m'malire a Samariya ndi Galileya. Pamene anali kulowa m'mudzi wina, anthu 10 akhate adadzamchingamira. Iwo adayima kutali namakweza mawu nati, Yesu Ambuye tichitireni chifundo. Pamene Yesu adawaona adawawuza kuti, pitani kadzionetseni kwa nsembe. Ndipo pamene iwo anali kupita adachira. Mmodzi mwa iwo ataona kuti wachira adabwerera nayamika Mulungu mokweza mawu. Adagwada ku mapazi a Yesu namuthokoza. Koma iyeyu anali Msamariya. Apo Yesu adati, kodi achira aja si 10, nanga asanu ndi anayi aja ali kuti? Kodi sadabwere wina aliyense kudzayamika Mulungu, koma mlendo yekhayu? Ndipo Yesu adamuwuza kuti, nyamuka pita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, zimakhala zinthu zogwetsa mphwayi, zogwetsa ulesi, komanso zochititsa manyazi, kuwakonda ena, koma iwo osakubwezera chikondi. It hurts to love somebody, to love someone, and not be loved in return. Mwina Mulungu amachita zimenezi kuti tikumane kaye ndi anthu osatha kukonda, kuti tikadzakumana ndi anthu okonda, tikadzakumana ndi anthu oyamika, tikadzakumana ndi anthu obweza zabwino, tidzadziwe kuthokoza Mulungu. Kodi mutha kuchotsa ma feelings anu, mutha kuchotsa imene amati romance ndi zina zotero, nkumakondabe anzanu? Mutha kuchotsa zabwino zimene mukulandira mwa ena, nkuwakondabe ngati iwo anthu? Lero Ambuye afuna atiphunzitse kuti tikhale anthu othokoza nthawi zonse. Monga ndanenera, pali 4 magic words zimene inu ndine sitimayenera tizililola tsiku lithe tisananene. Pa Chingerezi formula yake timangoti party. Mawu ake ndi please, I'm sorry, thank you, I love you. Ndikangati mudanenapo kuti chonde, ambiri timangolamula, tandipasani chakuti.
chonde ndithandizeniko, chonde munditengeko, chonde mundipatseko chakuti. I'm sorry, ndikupepesa. Every day mujakwachera muja kufikira nthawi tikumva uthengawo timakhala talakwitsa njira zosiyanasiyana kuthokoza komanso kwauza anzathu kuti timakonda ndizofunikira m'moyo mwathu. Izitu tikuziona zimene zikutichitikira mmawa athu oyamba kuti kunali Naamani amene akuchiritsidwa mu mtsinje wa Yorodani. Koma tisanafike kumeneko tikuona kuti Naamani anali munthu wabwino, anali mkulu wa asilikali ku Aramu konko, amamudalira ndipo amapambana nkhondo. Koma tikuona kuti anagwidwabe ndi khate. Ndi phunziro lathu loyamba kuti no matter how good you are, aliyense amakhala ndi kabanga kenakake. Siziona kuphunzira kwanga, kutchuka kwanga, kudziwika kwanga, udindo wanga. We are all vulnerable in one way or the other. Naamani anali ndi china chilichonse koma khate silinasankhe. Tizipemphererana wina ndi nzake, tili ndi makhate osiyanasiyana. Bambo Makande adatuza kale kuti ena makate awo ndi kunyada, ena ndi kudzimva, ena ndi mwano, ena ndi uhule, ena ndi uchidakwa. Aliyense palibe chifukwa chomalozerana chala wina ndi nzake. We are all vulnerable, we are all in need of healing. Naamani ndi chitsanzo chathu. Koma chosangalatsa ndi Naamani ameneyo ndiyoti anadziwa vuto lake. Kuti ngakhale ali nazo zonsezo ali ndi khate ndipo anayamba kusakasaka thandizo. Ambiri tili ndi mavuto koma timadikira ena achite kutiuza khate lathu. Amene oja ndi hule, amene oja ndi chidakwa, amene oja ndi odzimva, amene oja ndi odzifira. Don't wait for others. I shouldn't wait for others kundiuza zofoka zanga. Naamani sanadikire ena kumuuza kuti ase uli ndi khate limene ndi khate yambosaka mankhwala. Yekha anazindikira kuti I have a problem. We should learn to know mafreites athu and learn how to address them. China chimene akutiphunzitsa Naamani ameneyo poti that's our anchor scripture kwa ife tsiku la lero. Ndichonena kuti God doesn't work to our expectations. Mulungu amayankhula mwa njira zimene ife sitingayembekeze kuti atha kuyankhula. God speaks in simple ways, in ordinary ways. Kunyumba kwa Naamani kunali mtsikana kapolo amene amamulera bwino. Tikakhala bwino ndi anthu, Mulungu amagwiritsa ntchito anthu omwewo kuti atipatse ife zabwino. Nde anamuwuza kuti kwathu koma kuli mneneri atha kupemphererani, Elisha, mupite kumeneko akakuthandizani. Akunena zimenezo ndi mtsikana amene amamusunga koma ngati kapolo pa khomo pawo. Poyambirira tizikhala bwino ndi anthu. Situdziwa amene adzatombole, situdziwa amene amatipempherera, situdziwa madalitso amene timalandira kuti amachokera kuti. Be good with people. Kenaka, God doesn't work to our expectations. Naamani amaganiza kuti atatsata all the procedures, atakafika kwa mneneri Elisha, amaganiza kuti amupempherera m'dzina la Mulungu, atchula Mulungu wamphamvu moopseza mabingu abwera. Koma akungomuwuza even simple thing. Pitani ku mtsinje wa Yorodani mukasambe kasanu nkawiri. Palinso mawu amphamvu pamenepa. Mulungu akupitiriza kugwiritsa ntchito zinthu zimene zili simple in nature. Akuti kwathu kuli mitsinje Alabama ndi anzawo, kodi simukanatha kuti ndipite kumeneko? Ndipite zona ndikakhuvule m'madzi a m'dzithaphwi onunkhaja. Yes, Mulungu akalamula, don't argue with God. Accept and move on. Amayankhula njira zosiyanasiyana. Mupite mukasambe kasanu nkawiri. Kumvera ndi kutsatira malangizo kumapereka moyo wosatha, moyo wachimwemwe. Ambiri moyo sizikuyenda chifukwa timakana kusamba kasanu nkawiri. Petro tunducha adamuwuza, sunthirani kwakuyako. Ambiri we accept mediocrity. Timangololo samba kamodzi things zatha. Ayi! Petro anakankhira kwakuya. Naamani akusamba kasanu nkawiri. Tisavomere zinthu zimene zili low standards in our life. Tivomere malangizo achauta ngakhala kumveka as painful as they may be. Ndipo monga ndanenera in passing, Naamani anapeza thandizo kumalo amene samayembekeza kuti kuchoka thandizo lake. Listen to the voices of God. Mulungu sasankha chida chogwiritsa ntchito. Pena anawuza kuti ngakhale miyala itha kumuyimbira. Mulungu amatha kugwiritsa ntchito even the dirtiest too kuti ifeyo atibweretsere zabwino. So tisiye kunyada, tisiye selective listening to the word of God.
ena ndithu timasankha ka mulungu akundiyankhula ine kudzera mwa nsilamu, I should listen kuzimene mulungu akuyankhula. Ka mulungu akundiyankhula ine kudzera kwa Pentecostal, ndimvetsere. Koma ambiri timasankha kungomva kuti akulalika ndi mkatolika osamvetsera, kungomva kuti akulalika ndo akuti ayi tizikhala ndi khutu losefa, ziphunzitso zonama. Koma ngati akuyankhula mawu achiphunzitso, mawu achidzudzulo, mawu achilimbitso, listen and change your life. Yes, you Catholics, if Pentecostals are preaching about the repentance, listen to them. Inu anzathu amapente ngati mukumva mkatolika akulalika mthenga wa mulungu onena zakulapa machimo otembenuka mtima, amvereniwo, listen to them. Nchifukwa chani tikuyenera tipange zimenezi? Paulo oyera watiuza mmawu achiwiri kuti mawu a mulungu sangakhale chained. You can chain people, you can chain occasions, but you can't chain the word of God. Mawu a mulungu samangidwa maunyolo ayi, amapita pena paliponse pamene mulungu akufuna kuti akafike. Atagwiritsa ntchito nyimbo, atagwiritsa ntchito ulaliki, atagwiritsa ntchito anzathu, atagwiritsa ntchito imfa, atagwiritsa ntchito matenda, atagwiritsa ntchito ngozi. Mulungu amatagwiritsa ntchito china chilichonse as long as akufuna ife tichire kuzimu monga anachitira ndi Naamani uja. Kenaka tikuonanso kuti change of location matters. Mulungu akafuna kuti dalitsa, nthawi zina ndi bwino kuti tichoke pamalo pamene tayima nkukasaka thandizo kumalo kwina. Tamuoneni Naamani akuchoka dera la kwawo ku Aram ndipo akupita ku Samaria kumene akukakumana ndi Elisha. Naye Abrahamu anachoka malo amene anali nkumapita ku dera limene Mulungu adamulozera kuti kumeneko nkumene akapeze akakhale kholo la mtundu wonse wa anthu. Mose adadyetsa ziweto zija nthawi yayitali malo amodzimodzi. Tsiku lina adapanga chiganizo chonena kuti lero lokha ndikadyetsera kumpoto. Kumpoto kumeneko nkumene adakakumana ndi chitsamba choyaka moto. Ruth adayenera kuchoka kumene amakhala nkukafika ku Betere kumene adakakumana ndi Boaz. Change of location matters. Ambiri tidangokhazikika pamodzimodzi. Your blessings are located to a place you are not willing to go. Move from your comfort zones. Ena ndithu tidakhazikika pa business ina sitifuna kuyesera zina. Your blessings are tied to a certain business. Ena dangokhazikika kuti ife tili bungwe lakuti try mabungwe ena ngati kwina kosizi kuyenda. Madalitso anu ali kukwaya, madalitso ena anu ali ku regio, madalitso ena anu ali ku charismatic, madalitso ena anu ali mukutumikira ngati anothandizira misa, madalitso ena anu ali mbungwe la atumiki achifundo, ali ku divine mercy. Learn to change positions, learn to change friends, learn to change the way you do things. Ambiri sitimafuna kusintha, tidangoyima monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. Learn the way even give offertory to God. Osangoti 20 kwacha ndi tsopano ndi pa nthawi zosatha ayi. Your blessings are tied to a particular situation, to a particular place, to a particular opportunity. Keep moving, keep changing. Koma chosangalatsa mogwirizana ndi mutu umene tikuona tsiku la lero kuthokoza ndichonena kuti tsopano atachiritsidwa Naamani uja, khate lija litatha, sanasabale kuti ndakasamba mu mtsinje otani kuti ka Jordan amanunkha ayi. What matters is your healing. Don't mind the way mwapezekera kuti mupezeke malo abwino. Komano the point is atachiritsidwa muja, he started praising God. Ananena kuti andazindikira kuti Mulungu wa Israeli ndiye Mulungudi. Choncho anayamba kuthokoza nthawi zonse, anayamba kumpembedza Mulungu wa Israeli. Mulungu akatichitira zonse zimene amatichitira, amafuna kuti tizimpembedza. Inu ndine Mulungu tili ndi zifukwa zambiri zomthokozera kusiyana ndi zifukwa zofunika kupempha. Koma ndikangati timathokoza, yakwana nthawi yoti ndiyambe kudzifunsa kuti khate langa ndi chani. Ndi chani chimene ndimafuna Mulungu atandichitira chisoni. Tamva zathu aja muthenga wabwino, mutichitire chifundo inu Yesu mwana wa Davide. Mutichitire chisoni, mutichotsere khate lathu. Aliyense apa amadziwa khate lake. Tapempha Ambuye atichotsere makate athu. Koma nchifukwa chani Mulungu akatichitira zabwinozo kuthokoza kumativuta? Tithopeza mayankho atatu poyambira muthenga wathu wabwino. Poyambirira like the 9 lepers amene sanabwerere kukathokoza aja. Ndi chifukwa chonena kuti we take things for granted. Timanena kuti zinthu zangoyenera kutero. Mesaphika chakudya ndi makolo athu nde pali chifukwa chowathokozera.
mesa amene ndi ntchito yawo kutiphunzitsa ndi pali chifukwa chowathokozera. Wansembe kulalikako, wansembe kudzozako, wansembe kutiphunzitsa mesa ndi ntchito yake pali chifukwa chomuthokozera. Angopanga zimene amenera kupanga. Ayi, don't take things for granted. Mwapita kuchipatala mwachira, pezani nthawi, si chimwa. Ayi ndi adokotala amalandira ndalama zawo. Mutapita kuti andina adwala, mukumbukira munkandibaya ma Jackson, ndilibe pogwira koma katambala ndi akamuotche. Don't take things for granted. Akhate khumi aja atauza kuti pitani kadzionetseni kwa nsembe. Mmodzi ano zukhangati zikuthekatu ndikathokozekaye. Ambiri we take things for granted. Sitimafuna kuyamika ena amene atichitira zabwino. Kuti ine ndifike pano, there are so many people amene apanga contribute, aphunzitsi, makolo, abale, even pala anthu ena mpaka pano sindimadziwa amene usana ndi usiku amakhala kundipempherera, kupempherera utumiki wanga, kupempherera moyo wanga, kupempherera adani anga kuti Mulungu asalole kuti andipambane. Koma maybe I don't give back to God that kind of gratitude in service. Chachiwiri zimativuta kukhala anthu othokoza monga muthenga uja chifukwa timagwirizana pa zoyipa. Mpemphero lathu la Katolika timanena kuti mu mpingowo anthu olungama athandizana pochita zabwino. Anthu akhate aja mwamva kuti ena anali Asamariya, ena anali ndiye kuti mbadwa zenizeni. Asamariya ndi Ayuda amadana, koma nthawi yokhayo imene amapeza kuti munthu wagwidwa ndi khate amakagwirizana ku quarantine, ku isolation. Amatenda takakhala pamodzi. Sizimatengera kuti uyu ndi nzika, uyu ndobwera, uyu ndi kapolo, uyu ndani, onse amakakhala malo amodzi. Amagwirizana pa zoyipa. Inu ndine nthawi zina kuthokoza kumativuta chifukwa chonena kuti takhalitsa nkugwirizana ndi anzathu pochita zoyipa. Taona anthu kumakhala united pa mijedu, forming groups ya mijedu, WhatsApp groups, Facebook groups, Twitter groups, yongokambirana za mijedu. Wakuti wacha, kodi mwaidziwa, lero kwagwa nkupangobwesa nkhani zoononga mbiri za ena, tikudziwa pasi pa mtima kuti ndi gulu la mijedu. Timaona ndithu anthu akugwirizana pochita zoyipa, kupita ku parliament kuja kudana pa zonse, kungofika nthawi yonena kuti tikwenze malipiro aphungu. Unanimously, within 2 hours, biro yadutsa. Kugwirizana pa zoyipa. Koma ukambirana kuti titukula bwanji, kodi izi zomanena kuti tikhalebe ndi fetereza waulere zitithandiza ngati Amalawi. Chifukwa ena amadyera ako, they resist and resist. Kugwirizana pochita zoyipa. Timati timange nsewu tipange bwanji, ena akokera kwawo, ena akokera kwawo. Koma pakakwana nthawi yoti achite zoyipa, muona nthawi imodzimodzi kugwirizana. Timagwirizana pachani? Kuchita zolakwika pa nthawi yoyenerera ndi kuchita zabwino pa nthawi yolakwika ndi chimodzimodzi. They say a saint in a wrong place and a sinner in a right place, the birds of the same feathers. Tiphunzire kumachita zabwino pa nthawi yoyenerera. Ambiri kuthokoza kumativuta chifukwa cha mtima ogwirizana pa zolakwika. Ndipo chachitatu monga taonera mmawoyambaja, kuthokoza kumativuta because we want to determine or recommend to God how we want things or the healing to be done. So dindo wathu kumuuza Mulungu kuti tufuna tichire bwanji, nthawi yanji, malo anji, tikachitire kuti. Atichize ndani? Ife mbali yathu nkumuuza Mulungu kuti ndikufuna ntachira. Monga anzathu aja anafuulira, tichitireni chifundo mwana wa Davide. Tipemphe tsiku la lero. Ambuye atipatse mtima othokoza, atipatse mtima opepesa, atipatse mtima okonda, atipatse mtima opempha mwachiukulu. Chonde ndithandizeni. Ambuye mwationetsa, mwatiyankhula, mwatidzudzula. Pamene tamva mawu anu, tembenuzani mitima yathu kuti tikhale anthu othokoza mu zonse zimene inu mmatichitira. Ndi chani chimene tili nacho choti sichinachokere kwa Mulungu? Sitingakhale ndi kanthu kosadzera kwa Mulungu. Tiphunzire kuthokoza anzathu, tiphunzire kuthokoza Mulungu, tiphunzire kupepesa, tiphunzire kuyamika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.